Ani bumungke Ojoi Debroma ani para hangkai khumtia para ADCL karne ang kok thaje sana busongo sini lukorongno je nai tong manai rongno khnarna busongo tabuk sing phajak Guwahati ni phai koro sing bele problem klai tongkha sing Guwahati ni phai Suraibari kasai tongkha koro thangna ni bagai kusu bus ni bagai rok kusu arrange khaijagia sing parao phone khai bo naikha borok bo tau ke bo sahoya singno timing tongkha tabuk noija tamui tongkha tak tui jorao kusu sahanai kari singno ang tai sini lukurang no singnai nyang bor norok bo bongni thane kok khanai nai de taba ang lukunoro no sini parani borok je masana singnai yang haje yang ang singnai tabuk sini takong no kok singnai bini thani bo khanai nai de sini takok tabuk sing kortam problem ni tong kisa borok no saikhana de sini luku je nai tong nai rong no sare kisa anu montu debroma ke gongtona parane tahu sing problem ko bono sini problem ke sing tabuk rom de sing Guwahati no hoite tabuk Suraibari jara sokpaika Maharajani help manai engke tabuk sing oran thanani kun sini help krai tangai ke sini takon bas arrange khlajagya aun bagai sini ya pho borang bo kring ke sing personal nai thana sini ya phorang krai sing thangmanani kun sini sago han krai tai masarani bo krai tai je jaga sing or tonai bo sing jota basa hisima tong tan bagai hingga sing ora bebak jaga situi thunani jaga krai asuna jaga krai tinjona jaga krai leptin khanya sudo hingga tege se kok singna busongo tabuk nang sini parani sarkar rongno sini neta rongno tam sana busong borno tam konya busong abu besai khana kisa ang konya musong sini Tripura government rongno tam ne hingga borok tabuk sungno o jaga ni bas rok arrange khlai sungno talang mana ni thong no sini Tripura government rona sum koya hingga sini bukung ni khok tinjor khana nyabi khana ang tai masani thani thangonai phajinarok hajang khongnai jotoni mampling no Koni thani bo khrai mana ta masa takok sabo kok sana busong sana musongo doi ko tabuk sintai masa bukok kok sana busongo sana musongo ta saja kuno thane sarkar ne hoite help maya ko sing Guwahati ke saja ta saja buwa garani hoite help man ka sing buwa garani help manenya sing Suraibari sobaika Suraibari jora help kaya sini TSF ne motha ne hoite kase boro help khaiga as jorano Suraibari ne hoite bo help khanya ko sini sar suglal no dia boro ta saja kono phano bas ne arrange khaya ko ta saja ana public ro romjak arrange khanya ne bagai ngage ta sar suglal no dia no sumane boro kono phano arrange khaya ko abagi ana public ro pressure rei tong asuna ne ko sarkari ro ta saja kono help khaya ko abuna sanani musungani kase ko sarkari ro LD7 khaya ko borok ni thane suwa sumanai so jore borok help khaiga kun din suwa sumai asunan thane kok khambai inke bukuni kok tei khana nyebe khana no botam cyclang kha angtai onyo borni khokti kok sana busungo borok tam sabong ni thane bo khana je sini bokok sab kok sana busung kora sab sanai tong koro sanai krika ang yang tumnai tei monthly phonok de yang tum de honor dibo sana da busung sini kok tirbrao kusu kok da sana busung konya busungo Mia ni sini Guwahati nongkhorma ni sing to ke mia busung horlamo khaza hor ni sini onek sing cost khaide jarni ma khake Guwahati ni sini Tripura khaine ni hine gitabo sing Suraibari o sopai ja kuno phana singno arrange khlaiya kuno ka thana ni bagai tabuk jaratei kuno phana sing Tripura wa haike singno kuno phana ta phana khaine ni thangna ni sane ni ningna ni kun phana khus khabar grai kun phana news maya ko ye singo jaga sopai ja media bo grai kun bo grai ta bo singnai grai bahaya kaham hamya kun phan singnai grai singno aro asal sana musung tabu help nango nogo budege thane suno kisa sahor ka hige medical check up khanye no kun tabu phano ya kho tabu se asa kok samane ulo tabu se na hari no norong no mano tabu se basaro lainyo sade ke tabuk yang otak korsat bukok samane lingkul cintam kanai ini mana? Takut tunggu. Ada seng tabo Guwahati jim pai mana? Sengoro Suraibari sapai kya? Kocok sapai kemo? Saring caca. Tinta. Saring ni tinta sapai mana seng tabo? Hornya 8:25 tam kah? 8:25 tam kah? Seng tabo sok zoratai. Pun fano help maya ko? Medical check up maya ko? Tai seng kono Tripura ni hoite kono help maya ko gari rok sungno na phanya no hoite sung taksu jorte orom tong kha
ambagai जों tahu help nayo ke medical check up nya ko kon phano ke sar mane sar suklano tia ni ko kaise khanaka bo जोंने help khanya ni samane khanaka जोंनो tak phano gari arrange nya ko bo gari arrange khlaye जोंनो body ni je phanyai bustudan ungthong labor ungthong je kunungthong bo help khanya ni saka chorai bari jora जों सबाय ga guwadi wa guwadi chime chorai bari jora सबाय ga जों tak phano help mahaya ko anga जों sana musungo keno orang nugu tong na seng 120 jana ni upar borok tong dia pang kerei je jaga wa seng orang kaham kereng ke tongi ma tonggo anti ni wa seng kuno wan sung maya je na saran bewo sa tonggo na thuna ni orang betul basa ni ma tongbai nor nugu tong nya 120 jana ni upar borok tongi yang awo tongi ke mia Guwahati ni simi seng pasta gari kaya sini mora za sing suba jaka sorai bari jora je singno thani hinai tai sing sub sopai sorai bari wa ke sareng tinta sing sopai ka ke titen ya golo ke thako sorai bari simi singno tike khanya kok sini tan chanai sarkar sini triprani government rok borok ke singno kok simi ri tong je sini bas phane sini dage bas phane hinai kinu takho jar kuman sopai ko ke singnai je sing suba ja thang kisa tahu bukhorok nor jangan nunggu tongmai rok tabuk su jorti jinanya tongmai rok nor ko bidun kisa je masa sek share khaji tai ora sin bor tep tongi tong khoja no nungna bebang bung baramang su jaga wa ke omsung